Nibokotonyora asorogonkor bogusi Niji County Chito etanaine Una County ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge. Nigokotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigotore nekirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kuri Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngoli potaliane gataseni Ndizi TV korwagaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Yama tuku wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukuli goro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mada na kiti ganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenchiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherobneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora ko rwasinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie ime ya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigia tanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembirinya saere ari mutundika kuri chomberi yatigere nae goru ari enche bwana ndwari turi kwemanya eri bwana na nkugwena yani nari kogenda on kiro monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso Ndizi TV ubwansu bwomogusi Murigerere nande mambengi yekerore litukolia Jumatatu gose litukolia Monday ase mono bweke nyamorero ande tumeranire kuri wiki ya etatu arenge gaigase studio wiki ya kabere yene wiki ya gatatu ekero mancho murigereria tuachire ase emorobiri bwensa kebono mambya to kubolinga kwa bokire bya one litukolia Jumatatu echiro etwa daraja 2 lero naliye kare nembure vision togendete ko yanyora bono mambya ya tule igo konene ya sawo tuanchire tukira se studio na aiboka chinsa na chechi omorobelio no royo Ensakia morobelio motunkegi mokoleta na bantabali tokegi makorwe ga se studio inchenkoro kwa Sara Nyarangi ontita na njibina botambire tariane Brighton Makori karabon twasoire mageni tokora turumorobelio Ensakia kitariki 19 na ibiro motinyu mutangani umwaka w'ibiri na 2022 karonande boygo tole ne producer yeto John Kibati yugo chiko ene kibina chibijango gochira kire na Mario ingo gochira rasenjira yabene goto kosi kegima kia Ensakia bono mambia na tachiri tunwaro kolengana ni Mario ginere esponi nyamete yubono twasoire magende tonya to gochakirie wiki yao yabene nyora na leo nilitukuria Jumatatu na ndisaro nyona leo nilitukuri IPC goseke mugirite ne tobo cho ne chimbebe kyanyarete ke kuigora gose kyara tibina gochakira litukuria lero igo kyaire abakenya bali batanyarete kwerikia asentunde ntangana buna abakikura banyori bagalio kwerikia buna abakikura lituko lero igo lero IPC goseke mugirite ne tobo cho ne chimbebe igo lero kigurire bene abantu bachikwerikia kyanene bali bateri geti buna basaye bali bayikirie miaka 18 gokigoro na bali batanyarete libaga lyo kwerikia buna abakikura igo lero nta mange aho cyokorekana sense yaito ya Kenya na ndinara korekana tikurwe weekendi buna Sara tene mbura ya turumesa mbura njaga turi January matuko mangere kibono nechi ekorekana buna mbure ya kare goto ina masini iyo a January nande January ngumjira ko benko mwake none bitoki nguburabire no enjaranja akabenga ya January za mugaso lakini kumachikwana January ye karuto tukati matuko 15 use 15 tokoro motinyo yiga togosabona tuganya sanya gotubera iko mwanjo muri andonse asoberete tuiririe bagiria bene gukwarigani kyare twachirema ni tukwarigani tuchaka munaye goikomweli Twakwarganiria mangu mwancho murigereria bunere butambiri tukoria Jumatatu ndobwata mangana siasa na magendero rasto gutwara umugeni itase studio ekere koragense amone nusu goikachinsa ibere ne nusu cyabana mambia ndobwata magazeti ali akorekanire kuri weekend mate weekend na mangana siasa maberera bano ni gwagendera to gukina kigima kiro monta kweroberia na weso ya ali asaro chenga na chego tobwa gochimotwe asengenje mutenyi no yo gatano na gatatu chitariki nkianda igona mangare asa magazeti
tieri tukoria rero mangana maya bali bataikirete kurugoro no ari gaiga ngo chitoli gukumanya gikuraga ensemo ya bono mambe igoboka so ime yo morobelyo bwensakia gendera gutobwatia gwetera ensemo ye mitandao Facebook Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube na otole live Ndizi TV News walimo gutorora kuru chinsemo cha maiko chinsemo cha diaspora niko tokotebanga karibu sana na nitwabali ganira sengencho n'abantaba yamore mogenderete gutosira tokwira na nkase itense ito ya Kenya gusi rogongorwa gusi abantu mwensi asemwabeta chisani sano nemo twabakire ngambi yamono ande gendera kubwati murobulyo yoiga asengencho ganonka no nyumba no konyora bosemia kwemanyia ande kwegokia no konyora lingana unabono kwabo kana Nyasaye kwabuka na Nyasaye kigima ogosibia enkoro egero chakeri tukobuya na intu no tolega igabona twabwatire steering twabwatire ntubona bantere baba okurubonega bakachinsa isato nemerobeli ndengochere igoga na station yoka yobwansu bumugusi igo monjumole kora soko nyumba mwaona kitote ino nyaro kwenda kutubwatia sensemeri mitandao na sara gotebiri tubwati gwetera Ndizi TV sensemeri ya Facebook tunyore na Ndizi TV News wega sensemeri ya YouTube tunyore Ndizi TV News yo karo kwasukire korunyomba mwao soka ne simi yao so agora chipando so ragane gutubwati umanju molire nyorana litukolia rero niko tubwate omogani witocho kwanira nande inyorana nabo kwanda gutuma ekerengere kyao gwetera access screen yawe gora nabo gututumira SMS yao tutainga kwakikwabokire ngayone kwendete kweriga ngo cyasembere mugo tumia SMS yawe gwetera se namba iyo era access screen yao to cheka kitwamanyanga yikwabokire ngaskyo jokora ngakinsonyeroji nabo gutuma uchumbe yagende yonzi gocha se studio ko ndete tebiri kurama muntu goserie ko gosereria amangana yo mulembe kureje SMS ya enkia yetume gocha se screen gocha se studio yetu wetera se namba yera se screen yawe gora wende tonyesome arito kumayanga ito check bari kurukia mabundu bari koru nyansiongo bari kwere koru mawawa kira se mpaka machuria timoino igo abancho bari baito to abariganiria senjera ya bene ntometera no litikulia Jumatatu abantu abangi mambi go bako busy lakini mokiesi yao karata tainganga YouTube watete korwa wetera kolike SMS wetera se namba eyuere ase TV yao egere no babwango na intu twasoma twamanyanga ntuli n'abantu baito ne bageko banga litikulia Jumatatu konyara ntabangi nigo bakominyoka kurunyomba kigima kwenda ase chiabisi nabo wikaga ali service nabo gotolie korwa YouTube otolikere SMS gose otolikere comment yao gali chinsemo cha YouTube ogenda Facebook otolikere comment yao chinsemo cha Facebook Ndizi TV Twitter bali batumiki ba Twitter nabo mogo to tweet @Ndizi TV News igekera ko babizi kara inyora gutumekera kya ugochaga iga umanye guchaka emirimo yao asengencho eyunekali ngayo koligererire ndonya tolikoligerera Ndizi TV na robwansu bo mugusi morobelyo nensakia igobono manchu muligirire twakwareganire togogete kigimarero no nyimbura ya ture bukendu mborororo ande muyabo yabya boye abana bya kibakwenda chiskuru asengencho bono obukendu nigo bobwate kiuno embura ne yebisyo kolende ne bwate na aramanga naye boye abana bya nande bono yatuete buna chinsemo cha keroka bosonga ya ito gusiagima ekara terema asichipara asimetaro igo bono abana kibakwende skuru ko abana bya nande baboyi bya mbanyara ko bagotwara umuchando bweke uno igo nigo togogete twakwareganire kigima inchino yo mintoga igakura ase studio ni producer ito igo tigo turagenda sense moyende ye studio tonyore ujumbe tokoirana tokumenyenga nara liaya amageni arase amagazeti elitukolia rero tobese gusuka Weekend tabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yokumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera nayanda mange rumba mega okabela ngamo
mosolo telakisanga mosala Rumba. Rumba. Hey! Mwacho elio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio mokon kabisa Merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore pere binte bikongwe binte bibawo igwa yembi kunga yeba moyembi wayo igekota banga tomanyo musani ogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwate sa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikana tobese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Morirambe mana soko yenda gutubwati asemambi yabono nyorana nigo tujukwira wikase chigase torore na ralia iroborito konde sara kora check ngorore na mparabia ba tori na barabugo ikaboniga bia kigima oyo kolika gwetera senchera yes mes go senambe yuere ase tv yao agoteba thank you Sarah and Brighton for keeping us updated through daily breakfast newspaper analysis watching from Minneapolis with David Gisemba Kangina and my family oyakor ko Jared mbia mono sana soko endra go tuligile ko chinse mo changumbu boigo naro ko kwa Cyprian Marubi naro ko raligile ko rugaiga Minneapolis chinse mo cha Minnesota ko rugale USA naro ko kwa Cyprian Ontita ko rwa Dubai rishabikirito na mbemo agotebanga no ali chinse mo shiricha Dubai ana agotebanga aligirito mu rubuli okiandage ikomi mbia mono sana naro ko kwa Joyce Kemunto Korunya Marambe agoteba no alime ya Ndizi TV tunashukuru sana na alege igokoro kwa John Onyancha ako agoteba kolika koruchinsa mocha mangere gotagoteba ngambia mona sana soko gendra koligereria Ndizi TV nero bwansubu mugusi igona igendra gutumekerengera kya ugwetera SMS number nabo gwetera asensemo ya Facebook dodu ari ombiro koruchinsa moja kama bunda wate abuna nani gabo kirebu ya kabisa nigari me Ensakia asibono yage kendete bateana nevere wasoira somorobiri wensa kirocha sio koruchinsa mocha matunwa nigate abuna nere no asoira se moroberio bwe Ensakia agoteana mbuyamano asokoboka na ande motoretera mangana amatingu agoteba Ndizi TV nero bwansu bwo mogusi Jared Onsiemo koruchinse mojirikia kyamitengi nera agoteana no ara somoroberio ina sense media check sense media Facebook anene karobato mire na genda utomekerenge gyao ototenga yotubwatirite koru nga yoturite koru nga kiro jesigino ya gerega bwende etunya tokogendra sinjira ere endonge endra gutubwate wetera Facebook na batoko bainyolia Ndizi TV News na baigo Twitter @Ndizi TV News na baigo YouTube na otore live endra gututumira comment yao SMS number nereju erigura bwa screen yao mpiyama no mwensi bali mobogete gosira omorobelio Ensakia anene mona mashabikeito korachinse mocha diaspora tawatebanga bijamono we salute you yabo Euphemia tunashukuru sana na lishabikirito na mbemo korachinse mocha machingumbugale no muntu naro kwa Dennis Marubi na lishabikirito sana onarito kutulire korachinse mocha New Zealand alio moelio bwense mata ali na bagotebanga no atubwatete bya Ndizi TV nero mambo yote nikotokotebanga mbiyamono sana asengencho yokogendera go support na gusira omorobelio Ensakia ekeroreri tukolia Jumatatu kegima tutete kwire masemo ase amagazeti yeli tukolia lero soko boko kwane buna botambe ni gomba de gazeti ya The Standard na inche botambe ni gongo tole gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana lero borito ndidi na bono nigo ni mangana PBI nigo nanda cha kiwe buya
gose segi ya PPI gose rege nigo nande yacha kiu ya sebono ebyombe nande obyeso kiri ebindi biri bitagete kuchikotoria emangana PPI anene kare koti nyade kigotutera roboti rwa PPI ale korende nigo bono yaro kande buna ekiminano kende oseke yini yo yajagire kwene kiwa kigetakire kuchikobokia amangana PPI korengana no ne Supreme Court nigo bono ekine kirase koti enene ya Kenya ase kagere buna rulingo chire gokorekana erikwene kibuna gose PPI nguchire koendera gose ngo yerigwere nyirabuna anene ase koti yatukuteta gose ninki kerigerete gochikokorekana ingo irete kina ase korengana kaseti nigatete ngo file tie kinekyo ase gotekana na DFDD oyo ole omo obisi yomo deputy president advisor niga file tie kina go challenge gose kwamereri PPI na ande basiko bosi batana aba Kenya bali barase chinse chesiko anene mbale bagote abuna mbanyarete bako sona ni gose bako bwate si bako boligwa na bari banyara bagosanga ibirengereri byayo boigo third way alliance na abantu bande bane 24 nigo na baro banyarete bakubekwa ase clinic gose bakubwatenwa ase clinic gekagere gochikoruri gune court Supreme Court onyore buna High Court na Court of Appeal nigo yadete buna PPI njarenge bigatuguterare PPI ikorende asensemeria Supreme Court nigo iganyereire inki eregochi iruringi gochikorwa Supreme Court kera nyarke gwetia gosikera tena PPI ngogendere bosi nigo igasitende tekote abuna chi constituency 70 gose 50 5 nebere nigo chigo chikwena kiona nkukireti guchiro senkoroschire asense yaito ya Kenya byake mo mwanchu murigereri gamangana BBI gose rege ya nyara ko bakigotenene wakorende no era sense moye bigambero toganye tuchikomanyanga na kyabana chebina bakonacha ine ne chikogenderera gose nigo ego tuguterware korende ayuna mangana ye bigambero ntomanye asamatuko aribosyo ngana ki ego chiakoba karo tukwira na se gazeti ya The Daily Nation page ntangani kegima ngane irobolito nelinga chisababu chikogera abantu bali bakwacha chibasi cyabo ase chisako nigo bali at risk gose nigo baba isa gucha gutuguta chibesa cyabo batamanyetie korengana no botukibwa korire nigo bokora kibuna chisako chinyinge nigo bono chikoga cha chibesa ase chi system chitabwati bolendi boisaine ngamonto na baba isa goswaime na access chi data gose konyora goswana na nemitandao ya gotumeka ase chisake echo na konyora kako chirusiororo igonga chibesa cy'abantu kirikirase chisako chinyingi mense ya Kenya nigo chire at risk asengencho machiko tabwatiribo ikiranu gositara aba implemented nonyeno yokugacha data yaba customer usichi client yabange imense yaito ya Kenya bono chisake echo nigo cyaboliwe koba maiso asokugacha amangana y'abantu ali ya muhimu gose information eli y'abantu nyene bakugacha chibesa se chisako batukinigo bakorokia buna goika motenyo ikomi omwaka oyeta nigo chisako imense ya Kenya chanyartko bachigo Syria angechi milioni isano nemo asomotienyi omotenyo ikomi omwaka oyeta igekora kibuna abantu bono chibasa cyabo nigo chire ase amaboko atanyarko bagakwegenwa asengenjo nigo chiachire chinyinge chindi chitabwate timachiko igomanya aso kubeka ebesa yawo gosembiyere akobanga obutukibono bwaro kirebuna chi system cha chisako echinde nchiri byago senchiro sirie no bumanyi bwaigoro information onde bwensi atake nabara abaisa konyora gakonyora ekikeirere chibesa chigendere gusira ase obunge asomugana uri twakwanira sikasete standard nigo konyora se page ya 5 no mone na 5 na kabere asikate standard asikwanire tegoro yoko igorwa gose ogo chako koya gwe ekeminano ya PPI asebono IPC nero egoteba ligose question ne kora mune chiko isana mangana manga kwanire igoro ya PPI asegote kana buna ruto aise kobwa chikura ni gago chikotenenia gose ni gara nyare gotenenia referendum tinya gakora kasinsi yetu ya Kenya yu na ali akora kanete gose na ali gaseti ya
The Standard te ubirte katukusuka bosio goikase peji ya kane ase gazeti ya The Standard nigo bone kiombekeri kia IEBC gose kiombekeri kia bochonobo ege gobochona mone chimbebe kia IEBC nigo bono litukulia lero kia chakiri okurikio kuya oso aso kurikia ba kichikura sentundende ya kabere ekarobone tebuna gose targeted y'abantu chimilioni inye chinuguta isano 4.5 abantu batagetiri elinde banyare bakora Leicester osigwerike buna bakichukura oikachitari kisano nemo chomutinyo gocha yobono ikombe kini okeyuire bene litukulia lero okolikiwo koya kwa bakichukura anene ekero ere asentundende ya kabiri inyorena nigo batagetiri guse nigo ikombe getagete ko Leicester abantu chimilioni inye nuguta chimilioni inye nenusu yobono mwanchu murigerera nande IEBC yarureri bagalinde asibali moteri getie gakimo bwate chikura sengenche kura nero chinguru chiao nerera gochorera umurayo lyo tagete agokorere amagenderero ekura nere amaunchururi yao ekura nero ekerwaniriro kiao igobono kibakolikia na egenda gari bwate kura yao obe standby asengenche mutinyo nane tariki kianda ngoye tumekore ochenji Kenya gose Kenya inyare ko bake gosoa samaboko yabarai bali tukunya ko emurunganiria kera lituko ngachipara ne chimbe amachi ko nyunto bwati bana jibasali mbali koegwa enjara ya chire ebinte binge igogenda obwate kura yayo yo mtu Brighton ekinaki egenteke natorate byo mwanchwa umurigeri mugusi andonsi asole ande bwatera kura andonsi egere ochoro murai oli oganetie agokorere amagenderero mangana ye chisako alinaika ko gotabya buli tangani omugano yini gogotoka sepeji ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation nekaro togusuka gochimotwe na mangana asiasa abwase amaberera agenda takwena kigwa gati umuraiwe kya makia UDM Raila Odinga no muraiwe kya makia UDA uyuba igora mokonyi bu muraiwe nse Dr. William Ruto abwase bagenderete ko gosiemana ebiara na kuruterana chinkwa na chintindi ekerobona totigalitia emetienyi mekeigo tosoe asobo cholio bonene litukuligoro William Ruto no alenga sensemo ya Embakasi imemo cho Nairobi abobo igo asa egete ase ensemo ya Jacaranda grounds imemo cho Nairobi asa wenera tokuche gukwanira abana inchi benseme yokolende chibura burunche negatigwa keigo asengencho aliye sare gosoera na gosokera abasae mbanya tkoba bawo kimiriro aroro na gukori gutanga makonyi bo marayibwense tanyar ko bakago swa gusego soka kurwase ensemeyo ya Jacaranda bono omubunge oyoro mubwatani mekegima omubunge ugarisa town Aden Duale niganyari ko bagakora gebyara gucha sensemo y'uburendi na gotebabuna abanyanyimbo nigo bagutumika senchire tabwenerati nande nigo batari korwa oburendi boisaine ucha somokonyi bo marayibwense kolengana neri chiko boigo nigo Ruto anyari ko bagakomochia umuraiwe kya makia UDM Raila Odinga nga kerokende nere onyari ko baga ko irera chibura buru chikwene kigwa amono mubunge Embakasi East Babu Owino abona satebete buna ntumanyeta abantu banyari ko bako insight gosibako gera chibura buru chigotokya asenseme yeiga na gotebanga gutumeka abasae eyutalinga nangiya anene mono ekerotumaitenga abasae bange nigo batabwati emeremo nande bono nigo bagotumeka asenchira erembe kurende gwikireiga narayo akorekanita bwesiri tukurigor nonye nabo umuroberio nogenderete nande nanyartko bakagukwanira abamenyi bensemo ya Embakasi omugano yibo igono iroborita se gazeti ya The Standard page ya kane ase bono Ruto amochirio muraiwe kya magya UDM Raila Odinga amo na Babu wina sadete na nabo bairete gosena wa na baro beretie kuturbani omarembe gose kuturbani omusankano yese bono rutagendere gosingira bunere niga gokwendera kuriegero kyuburaiwe nze asense ito ya Kenya sate beruna osaburirie bali bakwameranere gotaoneria abakenya obwoba asate beruna barabu bari chikoendera koneligwa obwoba nanda sabuliri abasaye bonsi gotigana na kurutamagena gostuturubani emesangano yabana siasa Ruto nigo ayakwaneta buri tukurigoro kanende karo twarojena no na Marioki abasigani barutete Marioki Marioki chitiaga siasa nsemeli na goseberania abantu ekiagara korana ngo jakobayalenge burabura nene kona basigani mbegeta nsemelia na kobeka omorembe kogera na o turbana kwara kante
orase ensemo area kerto uskabosio asensemo ya gaseti ya the standard page ya gatano na gatatu nigo bono na oka nigegendete kwa tigwa omotumono annekarware egendete kuriya ngochukumuki ebendere iyo obomo obuo bono nigekorekana no motuni oyare kogwatia abaraya wanene umurayi w'ikiama kya Musalia Mudavadi umurayi w'ikiama kya Wiper Kalonzo Musyoka umurayi Kanu Gideon Moi amo umurayi olio Ford Kenya Moses wetangura sebono yarokanire na nigo bono baburirwe enchera ngakibago chikonya komonyora gusikumuraria oyo kurwanira ekerogo wetera ase obomo obuo onyorobuna litkule goro umurayi w'ikiama kya Musalia Mudavadi nigare ngasi chinsemo kya Nyamira ase boigate betebuna nigo babikemero yabene ekare kiama kiensi kirigirete na kujiru twaro musankero monene eri kweroberia ngakiba ochukuraria oyo gochukurwanira ekirugo kyo president wetera ase obomo bwa oka iga mugano ini gora se beja gatano gatatu ase bega seti ya standard ase bono egame osichi gosori kya rekanire na ngaki no mutuja girugwatia aba oka Kerabono bakagire n'abandi mbari batakiri ugigosoa sabo mabwa asimio anda abandi bari ugigosoa asense Meriauda ose ikyombegiye kora uno murayi umukonyi b'umurayi wense Dr. William Ruto ayo amangana ayo yo bwa mabwa oka naire obolitase gazeti ya The Daily Nation abwa sebono chi principal usabara yaba baraso bwa mabwo Kalonzo Musyoka Wiper ANC Musalia Mudavadi Ford People Moses Wetangula na boigo Kanu Gideon Moi wana nigo batebire nga kiro montekera gwa sokia na gwa kereko kugosikuligia ekero kyobora ibwense mnatwarore kiro monto anyariko bakago declare Musalia Mudavadi otebire ngucyale kubuli ekero kyobo president na Kalonzo Musyoka na kwaneta yo nere litikolia Juma Mosi igali chinsemo chia yata county ya Kitui nera gateba is running osenko gendale asekimina neke kuligie kergo kyobo president ndo arama tukabwango yeke obwamo bwa oka bagoteba nigo boramo nande banyorire omonto ogocha kwirurukie bandera yo bwamo bwo kolende nigo torochikero omonto agwe yakera ekoko kolende batebire nga kweyakere koko temineti ngo bwamo bwanyare ko babokogwa igo bono moralika omugano bwogo kwa bwamo bwa oka asenge nchonga bado ntuno otoramo yakwaneta ya Kalonzo Musyoka chinga kyalenge asensemo ya Nkubu county ya Meru litukole igoro kerbo meranete no mugavana we county yo Kiraitu Murungi abwe kerobale gukwanira abaliki amangana inyoro mugavana Meru Kiraitu Murungi nerana nyarko baka kolonje kyama kya DAP Devolution Empowerment Party na gotebangi basi ya yatali yonde chinkumego cyale goteba bune basi yukero kende na bera basikomoko konyi bumara wense William Ruto wose Raila Odinga wikiama kya ODM kolenda gateba njikia mekenkeli kiane no barenge no chairman gosomo nyakerogo wikiama kyo Leni Kivuti litiko lia Juma Mosi agatebanga yese emetuko gosama emetinyeta tere bosio mbachiko decide ere amona banji bali wikiama kyo ngani ngo bagucha kwa okoboko konyorekana nga UDA oyunere bagusira no DM oyunere bagusira gose oka oyunere barasire kolende mbarateba boikerano ngani ngo bagucha kwa okoboko igo Kalonzo na batebete igo litukuli igo rekerale ngensemiyo ya Meru oka obwamo bunigo botene ni mara ando ndetaba isekungaina montonga bwagure ando nyorona abarai bali bakomoko boko Wiper Kalonzo Musyoka ese bali bekiama kya webane kubangera dosingirana Kalonzo na bieka nero nyaraga kwegwo bomo ose nero nyaraga kwebendera yo koligero yo president wetera sensameri ya oka ikomono ayuna sensameri ya siasa na detuko entorore na narali agokoleka kyaboneka twendete kwirubiri uchaso bojore bonne bo mwako yiga katukuska bosyo ni gobono serikali anyarike gotangasa buna jiskuru jirija anyarete chigwa kuno mochando asensemo ya ram chinya chiko igorwa kolengana niga masomo agendeta sensito ya Kenya igo bone nsemo yechisemi jiskuru chiro chechire ngangari asengencho nando yo no mwaka bwa matemwa asabaro kiwa bakira sisano na isoto baro kiwa bakira form 4
bagucho gwikaranza asa matemo na nentwarora amatemo nigara base chintunde amatemo ara achintunde isano umutinyo yogubweka na mangana siasa narakorende mwaziri bw'ekisem Professor George Magoha nagenda tukobeka emerobelio ya bene kigima ilikuwa nakianga masomo agendereire oturubaniwa konde gwensi gutayo nabarokirwa banyariko babakora amatemo ayo asenjera yobotoereru onyoreri tuko lia igoro nanyari tuko baga korugo chika ucha sabalimu abanene bechi skuru tibanjira abana gutarirwa baba baibuli baba bairi n'abasani ucha sechi skuru anene mona setamwe yega ya gatatu ekeremero bili menge ere enchera boigo ni gatebetie abana siasa bali bagotumira abana chi success card arafu chibwate chibicha etongire ebicha nene kagima erase e success card agatebanga abana mbali bana siasa osibana mbali gokora siasa aye onya togotoma e success card ero saigo egoganiria abana maya tiakonya gosoya abana ase siasa igona agende tukobeke merobili asensemo yechisemi ndwara nonye ne chibilioni sana nese tuchiabwatu kiro uchase chiserikali chiskuru cha serikali eligo chakia korosia ebirasi bya junior secondary asengenje bona matemuka gokorwa junior secondary ngoso abale abana ba junior secondary ngoso abale igona merobili ansemo yechisemi negenderete gokonga kigima elikuwa nikianga chisemi ngo imoki wachire ase ense yaito ya Kenya nando nyorena nate abana chibasenya chikubwatu kwa ko chasi skuru iri ikirania merobeli ye skuru gose abokorere we skuru korengana no mo Coastal Regional Commissioner Sensemo Yaram nigatete na skuru chikigorgo chakira litko liamambye kwena kebna abana kwera baraze skuru kyara goteba bunekera abana bakunyara bagosiekerera usiko gosekera obusagani bokoba abana baba isiko nigo gojirena nigo bagochokara bobe asamatemu amanene asebono batebirwe natika abana bairane asebiyombe biri byo bolendi byanyari bikobeka bolendi boisaina Sensemo eri Yaramu nyiruna Sensemo eri Yaramu nayo yanyake gwaku no bosagani bonene ase yamachote ne kyombegeri ke Al-Shabaab ne ya enda Sensemo ne akoro bosagani mbaka ikairira oko tasoka isiko kujagira chinsa 10 na ibere guika chinsa 10 na ibere chamambye gukabekwa Sensemo iyo nando nyiruna omo gwasiri bobolendi boimene na teba kuna nigo bagukurigereria matuko ayo 30 gakwera yoko ye curfew bachikurigereria na bakonyoro morembere nda Sensemo iyo bachikorusie curfew iyo konende bakonyora mborembe na nturera na Sensemo iyo ande nigo bagochikosuki e curfew iyo erebosio manjumurire tetwenda somutumo komokego ndeto kwirana tatukureria mangi ali arase airoborita sikasete chitu Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chiticho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate chiboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
New Brighton Apartments ni kinyumba cyokomenya ico kiagakira sinkira yekerero kigima nigo kibwate ki 1 bedroom nabo igo ki 2 bedroom imeji kinyumba ico nigo kiagakire buya ase kikikuni cyaye kibwate ki carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo ki balcony ico kire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kyamanga kinyumba cyokorara ugose ki bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare nabo igo kibekire ki wardrobes chicho ni kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire ki tiles na kubeko bokinu bwigoro kigima ase kinyumba ico kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yibwate wifi iyo tari gwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao kinyumba ico nigo kiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe nabugwa Kisime ase namba inoti 52 5 2 2 gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments kinyumba cyekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Twakoragana na ndo mwanju murigiriri murobelyo Ensakia litukonelia Jumatatu karatogendera ko kumanyanga narariaya airobolito asa magazeti yeli tuko lyalera kolende tutaragenderera mbara bakurigirira ko rachinsemo cha Facebook Eric Osoro agotabanigo aligirete ko rachinsemo cha Keumbu litaro nigotagatebanga mbia mono sana Hezbon Nyamete mbia mono agotabanga unaangalia kama kawa biamana soko gendera kuligiriria na bali mwensi mugutuma gwetera senjira SMS gendera gukora boigo asengencho inko basoma tole nande ngo gendera tole ko babwatia kumanyanga ingo ora somorobele yo bweli tikolia lero biamano na oyo nara korokuna Evansi anyona kurujinse mo chirichia matutu agatana no ale somorobele agatana no bokire bia karandete korosi nabo toteria agatani karandete korosi ya bateja bae echai gombe mane bansianya kuro sinsemo chirichia matutu agatana no ara somorobele William Manasi kurujinse mo chirichia kiamitengi nera agatana no ale ase omorobele Piusi anyali Biusi onyali nera agatana no ale kurujinse mo chirichia keroka agatana no ale ime yomorobele una gendra gusanga karangara kia gwetera ase nambe yera ase screen ya ototebi enga YouTube atete korunga kikwabo kina kwendete kweruberi gochi ase egasi ya nyorana okanda gutubwati asensemeri emitanda asensemeri ya Facebook tonyora Ndizi TV News boga asensemeri ya YouTube tonyora Ndizi TV News nani na boto tweet @Ndizi TV News kartote abuna karangara kia gwetera ase SMS eyo ose nambe yere gorabo nto keba ose nto chukirigereria asenchera ya bene nande musubate naro okorokwa karo kemuntu nyakwara kurchensa mochageteria iga nera lishabikirito nera nagenderete gutobwatia baigona Eric Anyoro nera nagenderete kubwatia umurobelyo Ndizi TV ase umurobelyo Ensakia twakoretera bono mambia buna botambe nigombate gazeti ya The Daily Nation nanje buna botambe nigombate gazeti ya The Standard kartokusika bosio kartokwenda gose ase county ya Meru nigobono abagaka bali ba njuri ncheke Supreme Court kurwa sense Meri banyalire bakubolia barayi bonsi bechi community go sabarayi bebisa kurwa sense meyo ego kwanera ko sikutware gikano kwanera mangana security anene karato ndrete kwere no jase obochori bonne bu mwako yo kolengana ne kanso go somori kyo monene gwe kyombe kyo Chospat Murankiri
niga teberuna emi omusangerano yora nyare gokwariganirwa nigo origeti gochukukwanira amang'ana y'oborendi obwasarekire gose insecurity ase chinsemo chiri chia northeastern northern rangelands ase bono bateberuna nere buya ebisaku byonsi gochamo na kuraria omorembe erikorana n'obosagani karo boenderete kwena kiwasabwa emerobiri nkobekure yabene na kwenekia buna oborendi ngoting'ibora ase ensi yaito ya Kenya boigo nigo bateberuna abarai bari bonsi banyarire bachorire ase ebirogo tiga babe abaeritang'ani goso tiga babe aberitang'ani koraria omorembe ase ensi yaito ya Kenya na kobwatania abanto bonsi ekero ebagochikorigia ebirogo nande ao ime yense yaito ya Kenya nigo bono bateberuna bariganirie omosankano oyo ase chinsemo echio erigokwanera amang'ana y'omorembe gose amang'ana security ase ensemo eyio. Chinga kieche chomoraibo kiama kia ODM Raila Odinga nigo agocha kuumirana n'abantu bari gose Azimio team ase bosibwe campaign yaye eyo anyara ko bagakolonchi ritukulia Jumamosi egere bachigukwanira chinkwana iguro yemerobuli bagocha kubeka na kwenekia buna campaign eyo ngokorekere ase njera y'obwasioku elikwerigeria chikura bosio bwo bachori bogocha gokoreka inyoranga omugabana bwe county ya Laikipia Nderitu Murithi nere onyara ko bagagochorwa kochekoba omunyakerugo bw'ikyumbekyo gosebwe committee eyo yanyara ko bakegochorwa igoro yo gochekobeka emirobulio bene kumurigeria Odinga chikura boigoli tukolia Jumamosi nigo barenge sensemo ya Thika Green Stadium abwase ba launch tibwe ikiranu ekyumbekyo kyogokora emirobulio yo gochikwanika nga Raila ngochare ko ba omorayo gatano bwense yaito ya Kenya wetania abagabane mirongo ibiri nigo bakagire gocha kumira nase egeikaro kiri tukolia rero abwase barachigukwanira emirobulio menge kwenekia buna ingetambukero kibakoira egere bachikonyora obobwi bosio bwechikura Karuto uskabosio no nyekiombe kia IPC uzikiombe kio bajoria manechi mbebe kiara liritukulia rero gochiko cha kintunda yakubire kuri kia bakchukura nigo bono yaro kanebuna asensema ya Nyanza nigo ebibande wetani chiribu emeronge 5 nomo chiribu emeronge 5 nomo bire asego sibitaranya bikuyu rwase chobisi chibo chobisi chobokoreri we serikali ne chibisi chi administration asabano yatebe kanebuna ebibande ebyo nigo biroro bitaranya bikuywa osaba nyene bataranyara bakuye gende kirire buna no ena bakchukura bari kuri kibuye kyagera korengana mbabwa tibande ebi gose batarabyo ikorwase enseme ikorengana n'umugwasiri bobolendi bwa Dr. Fred Matiang'i niganyara ka gutwara umusangano yo n'abachibu asensemeri ya Nyamira ensemeri ya burabu abanyarteka kubolia abachibu n'ababwatani bamangana ya division ko enekia buna nkosoro bari gosingo konya bari abantaba konya bari bibande byabo elio banyare abantaba bakarbo ire bibande byabo banyare bakonyora libaga lio kwelike buna bakikura iko karakana na sara bantu mbaro ibibande byabo kurwa sichobisi usabande babwatite ibibande byabo korende mbaroi bono murayi umugwasiri bobolendi bweme yanyarika kubolia abachibu banyare bakubwaterana n'abarayi elikwena kimuna abantaba ngo ibale bibande byabo asiye ne kibuna sensemo ya Nyanza nero ibibande bitaro yumono kurwase chobisi cy'abachibu sichobisi cya administration ime yensito ya Kenya igobono nigo murayo ya babode tigose Matiang'i nganyarika kubolia baende kuikasi chobisi cyabo cy'abachibu banyare bakuye ebibande bya saboti abachibu n'abanyare bakonya andi nabasaye abataroyi ebibande byabo kurwase chobisi cy'abachibu niga yakwandari tude chuma kanyorete n'abachibu ya sensemeri ya burabu county ya Nyamira onekera basaye bataroyi bande nandi nabubono abarai bamambya nabubono babwate chinguru wakachikura bono nanda nene mono nabo konyora bagotumeka ase chibura buru echokora chikone kigwase misangerekano bono nabo bakoirira chibura buru echo nandi gwetenge ibande nambe nyinge ni yabasaye nabasaye nabo bakongai nabarai ngamorai naye bwieka no isaine ninu mokoruta nabo bakoruta amagena tali bonsi kolenda nsemo yabasaye mbaro andokonyora ngabo abange nabo batabwatikero kende ibande osibatara byuyi andokonyora batabwatie kura igobono abasaye genda uyibande tiakona kuoga bosaigo tiakona gotumeka ekerota bwati ekibande nandokonyora
okonyora ng'anto bacho bagachikura n'abantu abagotu abange babo okonyora omong'ina miaka 90 akobogori mpaka egetuo kio gwakachikura gwakachikura abasaeri ritukerio igokonyora bakarasi bagakare igobono tiga tuyibande egere tobwate chikura ase obwango mono toira nase ensemo yobo chenu bono nigo obotuki bokorokia buna eriogo riokorwaria hepatitis C nebo rirache gokonya kugwenia oborwaire bwa COVID-19 noborwaire na eriogeri hepatitis C nigo bwakoretwe na researchers gosaba ringoria bali bakoringoria igoro ya mariogo no monyagitari oyo mukuru wa sense ya Kenya okorokwa Dr. George Njoroge oyo nyartiko bagakorosia eriogeri rokubwenia oborwaire bwa hepatitis C eribono botuki bwakorirwe kurwase University ya Arizona niko bokorokia buna eriogerio nabo rirache gokonya kurwari omochando COVID-19 igonga oisukuigwa ebinyinyi bigosechi symptoms gose biorokererio bya COVID-19 omochakano bwa matuka 3 nando betwe eriogerio ria hepatitis C ne gwetania ekerango kia 53 na kianda nigo babaisa koba bokorwaria boriro bwa COVID-19 lakini nigo batebire barache kuritemera emenyama wasoba igo monto oranyarko bagakwerwa aranyarko bakagotemerwa nga nekore bwikirano kurende korengana n'abamanyi bari boringoria nigo bagoteba ng'eriogerio nabo rirache gokonya korwaria omochando boborire bwa COVID-19 ona timanyanga ngoyorerwe achikora akorerwa ogotemo eturaganye ng'orerwe bono metabna karote buno monto nando kwerwa igasianga gusana kinde toro nengo gutangana kwerwa kiara talinje ai kwari kweruga egera tumanyenga ngokorerire gasi tutame ose producer etero ndanje achikora test ligerigo karto kuska bosio karto kana kasi county atrukana nigo bono elders kurwa sense mebanyalire bakobagekana nene ekarobanda takoligi ningo gochiko irari baga rio mugabana gwe county Joseph Nanog asabana batebire ose kiombe atwade bakutwaro kubagekana ase kiombe kama kegoteba buna nigo bagochiko koboko omoraibu yokuburikiro igwetere kiama kia UDA United Democratic Alliance korinda abandu bagotehana yaya mbarachora ningo bagochiko koboko anne bone korana okungsana ne okwaja gikwene kiwase nsemeyo inyoro na Joseph Nanog yoro mugabana gwe county ya Turkana iganyara kagochorwa ase ensemo gose niganyara kagochorwa na umuraibu kiama kia UDA uso yoro mukonyi umuraibu enze gochikoba na Director General ase campaign ya okorige yaye yokorige kiroge kanne kia ense bono nigo banyarire bakobagekana anene ekero barochena ngo bagochikwa ekirogo narochere mia romorukai oyora so mobwa ODM gose obomobwa Asmio ono korna bagaka kuranse mina baro bagekanire mono ekero bateana barau abandu batena UDA abandu batena Asmio era umoja bagochikwa okoboko asensemeyo Kurendo manchu murigereria yuna arare asa magazeti elitkoria rero kogotaka kwenyorera abokwenyorera egazeti ayo monyene egere wesomere ekerubwate chingaki na mange tibwe banga ekiminano kia AFCON na kero kingegendererete abasi timu chiagete igoro isato timu ya Gambia na Mali go bachete draw yegoria yemo ase yemo abasi timu ya Tunisia yagete kigimana ko yesibye timu ya Mauritania chigori inye serige na liesagero ne timu ya Ivory Coast na Sierra Leone nigo bachete draw ye kubika na chigori ibere ibere igogendera ko bwate kimena nekyo kya AFCON abanji bali benkoyo egero nyara ko manyiranga nararia ya agenderete kurende Ndizi TV na intugwetera asomurikyo itubo mangana ye chikosori Ndemo Steven na ali stand by anyara ko bagako na gukumanyanga nararia ya agenderete gokoreka igombiye mano sana wachara kurigereria Ndizi TV amagazeti ye chinsa chabano mambia tetogenda sense moyende ye studio karo tukwirana na mangana majia asenjira yubikirano tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi
Oburimi nobonda numero uburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bwekerero ububurakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru. Oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tutenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse ege omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akuganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere mechi degike kumra isano nigo bobisete amange aigia tanya gotebyo ndi bwensi na boiga abeire gako mu muchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tobasembiri nyasaye ari mutundika kuri chomberi yatigere nae goru ari enche bana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyete oyaiteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaiteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amang'ana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chia mogaso Ndizi TV ubwansu bwomogusi Ndizi TV ubwansu mwanchomoligeria na kwariganire na enda semesa ya mang'ana maya chinsa osensa ne yamo ya bano mambia ekarontete kumanyanga na araria ya agenda tokoreka kurwa buigoro goika bono mambia kurinde na bokagendera gutubwate gwetera senjira ye mitandao Facebook no tolibu na Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube no toli live na Ndizi TV News na mange na kwariganire gendera ko beme ya Ndizi TV na robwansu bumugusi.
Inche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita na ndeni gotoko ya chaka abo asaba menyi kurwa gusiba boli weko ba maisone binyenye bya COVID-19 ebigenderete kwambukira ase birengo bigoro mono litukole igoro omo county police commander Francis Kooli kakubwatirana n'abanyanyimbo kurwa se kyumbe gya police nabo igo abatyotereria kurwa se club gya Arsenal batarete asubu gatagatibu mu cyobosongo abo asibaina nete chimask nabo igo ne sanitizer ochiasa bamenyi be county eyo nakobabolia koba maiso asibinyinyebyo bya COVID-19 omoliketo Brighton Saginisena na twaliganiretie oroboti rokubwatia Rituko lya lero nigo mukomanda bwe county ya Kisii Francis Kooli araige koski abanyanyimbo nabo igaba tyoteleri bengo ye timu ya Arsenal yorosagero wa Kisii abwaseganga yabo enene yalinge okubaboli abamenyi ba Kisii kubwati amachika bekirene wizara y'obachenwe ligotanga okwambokera kwebinyinyi bya COVID-19. I want to congratulate Arsenal fans, not because I'm an Arsenal fan. Yes, I am an Arsenal fan. But now I am talking as the leader for the National Police Service here in this county, that this is a noble idea where we wanted them to own this. They have been doing more on charity work, giving back to the community. And I want all the football fans, fanatics, and other fields to come and emulate what Arsenals are doing. Etogwakena kiromonto ndebwensi o nyolre information niyo nyora manganaya abwata anyabwatira kobokelinde koroneye tonyiruani tonyekole togende rendi to tuchaka togendera ko linto bito binde bitorengete ngwakira fans ba Arsenal mbe yamono asokwerwa wocha gokora exercise yeke twakore town weta gwakira nabasigari mbe yamono singenchoko toborendi naende gokonya abantu kubelimisha igoro ya corona niko bakora etali chinsemo au chomo chobosongo nabo igo ekanisa bwase balenge kwena na chimaski. This is a journey that started 3 weeks ago. We were planning with the Arsenal fans officials who visited me or paid me a courtesy call, and this is the day that we are actualizing it. And actualization started during our prayers today. We went to St. Charles Luanga Kisii Cathedral, where we dedicated our activity to God, and thereafter rolled our program to sensitize our residents here and remind them of COVID-19 protocols. Boigo nigo Kooli ateba nigo barache kubwatia machika ikurwa ase wizara y'obachenu na kweneke bunakera oyo mongo yabwatia lebo ikeranu. The government is actually emphasizing on people taking this as their own initiative, so that we don't use law enforcement agencies, arresting people. It is not the spirit of government. It is not the will of government to arrest people, place them behind bars. The government is more on empowering its people. Na gokonya aba 90 banyora mangana yega to encoraria elinde tubwatera no mwako yorande mu maite na event tubwate ne kinyinge cyo gokonye kenyoro na cyo gokonye community. So okay sana ase mo obsoito bwe serikali mo county commander okisi asega asingi yako to yoringa bado COVID-19 neko neroro nane no muntu munyanga nena maite kanisa ogendare kanisa ngonga serikali yetu no munyiro cheiga talinga e mukirege ntekene kanisa ko nande amwire kunyuria abantu ba mindonga obururu boiga bwa COVID-19 muraera eretare ane Brighton Sagini isena Litukolia lero nigaba Kenya sentunde yende ya kabere bagocha konyora libaga asokwelikia kubwate kura asibali batanyora talibaga asentunde entangani ayankorengana nekyombe kyobacholi nechimbebe IEBC nakiyekogera abarai ao kurwa sorogongorwa gusi basemira bagusi bonsi gwesokia na kubwata ekura eliyokubali bagali abene uche gwechorera abarai bali barabakonye ase amagenderero asobacholi bogocha omuliketo Vincent Onyancha na bwatamange.
buna enchereyemo yokoroberia boikiranu obochori bw'omwaka oyo abarai akorwa sorongo rwa gusi nigo basemirie abantu kobwata chikura maiga yekombe kyobochori n'echimbe IEBC ase entunda ya kabere koraria omoroberio gochigo chaka sitariki 12 oika sitariki 5 mutinyo kabere omwaka oyo iga abantu baito tokobaboringa digereria abarai mogocha gochora iroka bono buna engaki yokoriki chikura ya ikire gochakira Jumatatu tokobaboringa mogende asobonge muri kichikura erinde mubeka abarai ebirogo abarai bamwirogete Nyasaye na abarai baranyara gokonya abantu baito ase binyoro twaikira omwaka bw'echikura tokore siasa ya omorembe twanchirekire omonto campaign inuni mogo decide nande mambie ywere tare 17 abantu ngochaka bare kwerikia usoko bwata chikura elinde nalio rachoro morayi ori bwanchite abana bali bakorete chiskuru babwate bibande bagende babwate chikuru sobonge so that itotware numbers nalio kunyara ko elect your leader of your choice abarayi abwogati yabo yokurigie kirogo kyo bwemisi kurwa se ward ya Nyako Felix Maira na boigo Joshorina oyo boigo kurigie kirogo kyo bwemisi bagokwana maiga yogoikirana sama sabo aswanyaro gosaberwa imeye kanisa ya Nyamataro PG nigo baganirio murembe ko eneki wa kirengaki tokore siasa yomorembe tokore siasa egokonya abantu baito chingaki echo nigo baburia basaye kone kibuna mbali gotume kwa elikorenta chibura bure keremesangirikano egendrete tebyo mwana siasa uri yoko tebi ngochi gokurera nyagete abe ko mwana oye mustari wa mbere gokonya uri mwana oye imugetie enungu goseke boko nayobo onye mwana oye taiyo kira mugao nya gusunyunta marabwana ngotebia abasaya bambanyara gutumikwa because abana siasa bono mna oyo mintateba batabati agenda batabwati inchirende baranyare gukwana nabantu bagutumika abasaye nigo boigo wesre imbura korwa kitutu chacha south anyarega kwa boria bali batabwati bibande kone kibuna babinyorere bunenchere moyo konyara kwerikia buna bakichikura ekero moroberio yogo chigo chakabe na sentunde ya kabere itukomambiri karororo ne riri atoire ribaga naende se bali karo kende mwanyore twaso kubwate kura abana ari ko bali quest mwensi esmore na mbali mubwate ibande na mbali bitaracha mogenda ali uduma nambere bosonga alia bande mogenda office cha chief kiagera mbaire orusie getambulisho kia ororo ogenda tware kura karo watware kura na likio kora nyare gutware haki ya ochoro murai orioro chotagete baria bakori chikura nabayigo nabakchukura babori gukane kibuna nkobwatira nabale nagotinyo morembe ase ensengima ko reporteria Ndizi TV kurwensemo ya Nyamataro igotoke miyo muchobo songe county ya Kisii eriteriane Vincent Onyancha na bamenyi kurwa se county ya Nyamira litkolegora nigo babule tuwe kwa bamaiso asogo chora baraya baya abarachi ko baenekeria amagenderero bosibo bachori buli bosio ayuna mangana bumurai bwe kyama kya ANC Musalia Mudavadi chinga kya tarirete e county yo litkolegora abwasarigane tuwe no mugavana we county yo Amos Nyaribo morikoito Job Mangi na watorobotirwa senchira yo bwikirano ekerense gendrete kweyaliganigo chia sobo chori obonene omurai bwe kyama kya ANC Musalia Mudavadi nigararirie ganga ya yenene yokurwanirire kirogo kyoburai bwense kagokwana imeye county ya Nyamira Musalia nigatugutera engana ya sogete bunamba umiranete no mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto obisi nagokwanira igoro yokogwatera naso gochori obonene. Those are the rumors that we talk about. I wonder whether this person was in my house or where they were, because I was in my house on that material day. So I think we should move away from this speculation. Nara ligoro yo musangireka no maneno urakoreke chitarike 23 abwasara chikoralia gochiko irurukie bendera ya oka. Ni kusema kwamba sisi chama cha ANC tutakuwa na kongamano letu tarehe 23 mwezi huu kule Nairobi, Bomas of Kenya, na tutakuwa na mambo ambayo uamuzi wetu kama ANC kulingana na siasa yetu na siasa ya kitaifa tutakuwa tukizungumza pale. Niga irali bagali abene go sababa bamenyi ba Nyamira guchako mochoro mugavana Amos Nyaribo asentunda yende yoborai. Na mimi nasimama hapa nikiwaomba watu wa Nyamira constituency county kwamba tafadhali roho zenu zifunguke, fikira zenu ziwe sawa,
kwa nia letu la kutaka Governor Amos Nyaribo na timu yake Gesami na wengine wapate nafasi kuchaguliwa waendeshe kaunti ya Nyamira. Omoseneta Johnson Sakaja nasaba bamenyi ba Nyamira kubwate kura elinde ko choro murayura chikobakonya. Vijana wetu, wakati ni huu sisi tuweze kutoa uamuzi. Nchi yetu inatutegemea kama vijana. IBC wamezindua program ya mwisho ya kujisajili kama wapigaji kura. Tafadhali chukueni kura. Omugavana Nyamira Amos Nyaribo nakereko ko muroberia o uchumi bora pesa mfukoni ogoteba norora chigokonya abakenya. Klarioni yetu ni kwamba uchumi bora pesa mfukoni. Uchumi bora pesa mfukoni. Obochori obonene bo mwaka oyo wabeirange naenda baraimba gendete guyakereko ko koranga mbairo borai bo mwaka oyo. Kinko reporter ya Ndizi TV kure county ya Nyamira riechariane Job Maangi. No yokoligie kirego kyobo governor county ya Kisii Simba Arati ritukuri igoro nigalenga sensemo ya constituency ya Bumachoge chache ewodi yabo chitendere abo asaumeranete nabamenye abo nakobasaba ekura yabo bosibo bachori bumwaka oyo iga nigabasaye bamwene keretie nigo bagucha kumusira elyo koine kyabuna obeiro mu governor bwe county ya iga nigo boigo musubati Doris Donya Toto yokoligie kirego kyobo women rep abo letia bamenye bensemeyo como amagoro. Gutebia basaye baitu balia bake especially as a sector ya boda boda abana ba minto tigamatebyo bobisi nchuno musaye muntu tabaisa kweba batumeke ngamugende mu kigusario mukutana bwo muntu tigatoche nsai gatotegerere na inde tore issues kero kende cyabasaye kitu affected isimbe krara so government atokonye talibo nonde bwese pina wenete koenda ando siakuru mukutano ye elinda abana nchi bagoresera kiaye talibo Omweshimiwa James Omaliba Ongwai ayekora yenda ka totige omweshimiwa Maangi a check round tigongeri a check round tigasimba omwishie gesora omwana omuya a check round tigo mule oyobo bole tibune project I check round elinde tomenya botirimboka. We are going to make sure that the leadership must change. Mainwe naligere naiga the young generation, this is your time. This is your time. Change obogambi into twabatigeire Ntonomo Nyarangi omosegi bo mwana oyo agambe buya yasa mwagate onateba injana bambekere sumu batukayete kubwata igolyo kana turanyara okonya mbalinga gaiga ewodi aigarero nyamyobo uwase nga nkonga bari kura yabo Ndiamon Niburi ya kabere mbalenga barema bagoteba nko abale omweshimiwa mu mayima onyonka ekura yobo seneta bashomati Ndiamon ngocha mu mayede no mu bromo kon
Onye akonyora by the time tutarakora na akoba kwani. Akinto mukaneti. Na abalimi b'emesi kurwase kaunti ya Kisii nigo basabire serikali ye kaunti eyo kubaroseria factory eri banyare ko babagukinya obolimi bw'emesi n'abalimi kwenyorera eng'ere yabo ya kira litiko nigagocha matuka makeigo maega yo mugabano Kisii James Ongwae kobanekeria abalimi abo bune factory ngo chakere korosiwa bwangoiga omurikyo ito Mildred Momanyi na bwatorobotirwa senchira yoboime. Abalemi abange mono imeyorgongo rwa Gusii nigo bandrete konyora amakongu ao anene mono obolimi bw'emesi astogendete koranga chi factory chinyinge chemesi nigo chigendete gosiekwa astokoranga nigo ebwate management yembe kolenda litukolera na ikire ime yabo basi asena atarire omulimi oyo mo bw'emesi anyariko bagagontebia anene mono ngikeria aragani eserikali ekore na endere ngige ko momoyo ogendera gusimeka emesi koratebia ngamalie tawo Marieta ne Evans Ocharo uyo magomande ikinyoreke gukorwa komoni Mwachengo location ya Cheki division obasi orabu nkianda ke ko moyo kwage ogendera liko koro bulimi obwemesi ege ntoke kwa ngomoyo litangani kabisa nkelinga echiro no eteri korrekana buya lakini nero yemesi namba ibere competition igerense igo we are dominating, otherwise I'm dominating kurupas borapuru gaiga na bodo jenga inche ange inko ndegete mesie menge ige mesie ye egera ya twale chiro anda kenki okugani kwa guche serikali ngurukio asa serikali ona ngoche kwenye sabanga enyare kurusia tis managers bagerire factory chito chia chinyige chiara atelire. Number 2, I'm appealing to the county government ya Kisii factory eri ya tulirete ira banyebeke in place eli ndonyore echire irange gaiga emesi teiko igumurakera triko igwambura en period kimosyo gokoria no mosya kero nyokorete biyonyete ndagireria isaine umosina bagosoka ngosoki emesi site emesi 20 na gucheguru twari konyore factory Kisii county at least nabo twari kubwena abantu buna batukote school tutabwati mere mande twari gokonyeka ngosaba serikali yetu ya county amechande tubwate oyo minto mugambi ochara nyari gotewe tu assist egerto nyari kora tokonyora na intwe bitoki bito tsomeria abana egerto gendere motu igona inje wana abiriri gochigali ase county nga tororerango serikali yetu etoroserie stoko ire mesieye elinde mesieye tokonye ekonye n'abana inchi aba bangeiga buna abana abandi bakuri school bari siko batagitobore myo baremye bo bakonye ibaba gochiko iba banyore nga berwanereire okona kwokogania kwa balemi b'emesi kurwa igase constituency yabo basi anene mongono wochigalia ase serikali ye county inko report ya egetaseni kia Ndizi TV kurwa igabo basi constituency elietaliane Mildred Momanyi nara yokoro asemese mangana maja imeyomorobelyo bwensa kya kolende nande chikoraga chinsa isano na ibere igoro no chiko yanyora yomana yanda mange asenchira yobwenge boigo gendera gutobwate wetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi sabusia ze wazito abamura basabusia ngaise ino abamura basabusia ngaise ino oge tutu ogiranga omachoge osebonjari tata
basabusya ng'aise ino abamura basabusya ng'aise ino ogetutu ogirango nyalibali kosembo basi tata abamura batata kakimwachire nkuma abamura batata kakimwachire nkuma muziki moko buya nuri abantu banjete muziki moko buya nuri abantu banjete moko buya buya abantu baiwa buya moko buya buya abantu baiwa buya aya bundisini tata buya gatera gatera buya abantu baiwa buya gatera buya abantu baiwa buya idio nikabinga tata buyoko buya idio nikabinga tata embuyoko buya itakia egezubati buyoko buya lakini mbarababe bagogo kwana bobe lakini mbarababe bagogo kwana bobe alegisando ngaki buya gatera aya alegisando ngaki buya gatera maiki moku wa tata buya mogo kwana maiki moku wa tata buya mogo kwana ijadi birundu buya mogo tenga ikaburo tumbato buya mogo tenga aya mugaka nyokuoyo embuyoko buya sakalia mugaka embuyoko buya bauro magonga tata embuyoko buya ayo mwana tomwe kakimbuyoko buya lakini mbarababe bagogo kwana bobe lakini mbarababe bagogo kwana bobe abamura basabusya ng'aise ino abamura basabusya ng'aise ino bogetutu bogiranga omachoge osebontari tata abamura basabusya ng'aise ino abamura basabusya ng'aise ino bogetutu bogiranga omachoge osebontari tata sabusya abundi senior wazee wazito Gideoni Kabinga sabusya ntwe tolibabe no mosikitoko buya sabusya ntwe tolibabe no mosikitoko buya sabusya ntwe titoli mangana no mosikitoko buya sabusya ntwe titoli mangana no mosikitoko buya toli mangana gaki sabusya kaka Williams atandi Salimia Raulens Nyakuni na Petronira Getena nasi kwa mboka mweli a Edifa Sambot Salimia Mayole Onyego son of Soil Wano Mito Koryuka ya Alia na Edward Nyakeri Korunyekuru stage ya Alia Korumache Ngungu Just Mukaya Busire Salimia Obedi Momanyi na Joseph Oirere Sekil Cosmas Nyaega Nyangoso USA Sambot Salimia Douglas Momanyi Omwana Onyaduko na Daniel Omoyo mwana Gwamboka Warangwanelia Kimori Tusu Emundi sinya ereta bati mangana nonde Emundi sinya ereta bati mangana nonde Ilioni kabinga ereta bati mangana nonde Alexander ereta bati mangana nonde Kaburo tubato ereta bati mangana nonde
salimia Ivan Zinduma rafiki yangu sana. Evanis Matara Nyamwaya director. Salimia Sabron Kano Momanyi yani Sakbo. Derki Mayaka salimia Chofrey Maronga